ʻUa ʻōpua ʻo Teva rāua ʻo Tehani e fārerei i mua i te fare ʻoire nō Papeʻete. ʻUa niuniu ʻo Tehani iā Teva nō te mea ʻaita ʻoia i mātau iā Papeʻete. ʻŌ, Teva, ʻo vau teie ʻo Tehani. E aha tō ʻoe huru? Maitaʻi roa, ʻa faʻaʻite mai na, e nāfea vau i te haere i te fare ʻoire? Tei hea ʻoe? Tei te pae tahatai, nā te tauraʻa manureva mai au. ʻIa tae ʻoe i te purōmu ʻohu o Pātitifā, ʻa tīpuʻu i te pae ʻatau. ʻA tere tiʻa atu ai i te mōrī purōmu ra. I te maʻaraʻa purōmu o te aroā nō Prince Hinoi, i te vāhi mōrī ra, ʻa tīpuʻu faʻahou i te pae ʻatau. E nā mua atu ʻoe i te tahi fare hoʻoraʻa ʻahu. ʻA ʻāfaro noa atu ai i muri i te tahi maʻaraʻa purōmu. E tae atu i te ʻohuraʻa purōmu. I te mōrī purōmu ra, ʻa tīpuʻu i te pae ʻatau. ʻA haere faʻahou atu, 100 mētera i mua, hou ʻa tāpae atu ai ʻoe. Tei te pae ʻatau te fare ʻoire, i te poro o te hōʻē aroā purōmu. E hia taime i tō ʻoe manaʻo? E au ra e 10, e tae atu i te 15 miniti, tei te huru o te tereraʻa pereʻoʻo. Māuruuru, nā reira ia, ʻa rauaʻe. ʻA hiʻo maitaʻi i te hōhoʻa fenua e ʻa tāmau i te mau ʻaveiʻa. ʻIa tae i te pae tahatai, ʻa tīpuʻu i te pae ʻatau. ʻA ʻāfaro noa e tae atu i te mōrī purōmu ra. I te maʻaraʻa purōmu, ʻa tīpuʻu faʻahou i te pae ʻatau. ʻA haere nā mua i te hōʻē fare hoʻoraʻa ʻahu. ʻA ʻāfaro noa i muri mai i te pū maʻaraʻa purōmu. ʻIa tae i te purōmu ʻohu ra, ʻa tīpuʻu i te pae ʻatau. ʻA tere 100 mētera i te ātea. ʻA tāmau i te iʻoa o teie mau vāhi. Te tauraʻa manureva. Te purōmu ʻohu. Te maʻaraʻa purōmu. Te mōrī purōmu. Te pū maʻaraʻa purōmu. Te fare ʻoire. ʻA faʻaineine iā ʻoe. Nāfea ʻia faʻaʻite i te taime o te tere? E hia taime? E au ra e 10 miniti, e tae atu 15 miniti. E hia taime? E au ra e 15 miniti, e tae atu e 20 miniti. E hia taime? E au ra e 20 miniti, e tae atu i te ʻāfa hora. E hia taime? E au ra e ʻāfa hora, e tae atu i te 45 miniti. Teie te tahi atu faʻanahoraʻa. Tei te mātete ʻo Tehani, tē ani nei tōna purōmu nō te haere i te fare pure tātorita. ʻA faʻaʻite mai na, e nāfea ʻia haere i te fare pure tātorita? ʻOia mau, mea ʻāfaro noa. ʻA haere atu nā mua i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e tae atu i te mōrī purōmu ra. ʻĀfaro noa atu ai, e ʻa tīpuʻu atu i te pae ʻaui i te poro. Tei reira te fare pureraʻa. Ā, tē taʻa ra iāʻu. Māuruuru maitaʻi. ʻA hiʻo maitaʻi i te hōhoʻa fenua, e ʻa tāmau i te purōmu. ʻA haere ʻāfaro noa. ʻA haere nā mua i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa. ʻA haere tiʻa atu i te mōrī purōmu ra. ʻA haere ʻāfaro noa. ʻA tīpuʻu i te pae ʻaui, i te poro. I teie nei, ʻa haʻapiʻi anaʻe i te tahi mau vāhi faufaʻa o te ʻoire o Papeʻete. Te ʻāpoʻoraʻa rahi. Te aoraʻi o te tōmitera teitei. Te fare haʻavāraʻa. Te fare rata nui. Te uāhu nō te mau iāti. Te ʻāua faʻafaʻaearaʻa o Pāʻōfaʻi. Te ʻāua mūtoʻi nui. Te fare Tauhiti nui. hiʻo ʻe ʻa tāpiti i te mau tāpaʻo. I rōpū. I pihaʻi iho. I mua mai. I muri. I niʻa. I mua. ʻIa au i te mau tāpaʻo, nā hea e faʻaʻite i te vairaʻa o teie mau vāhi faufaʻa? ʻA faʻaroʻo ʻe ʻa tāpiti i te mau tāpaʻo i muri nei. Tei mua mai te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te fare rata nui. Tei mua mai te aoraʻi o te tōmitera teitei i te fare haʻavāraʻa. Tei pihaʻi iho te fare haʻavāraʻa i te ʻāua mūtoʻi nui. Tei pihaʻi iho te fare tauhiti nui i te ʻāua faʻafaʻaearaʻa o Paʻofaʻi. Tei rōpū te ʻāua faʻafaʻaearaʻa i te fare tauhiti nui ʻe te uāhu o te mau iāti. Pūʻohuraʻa. ʻUa ʻite tātou e nā hea e ani i tō tātou ʻēʻa. ʻA tātara mai e nā hea e haere i te fare pureraʻa tātorita. ʻUa ʻite atoʻa tātou e nā hea e faʻaʻite i tōna ʻēʻa ʻe i tōna taime. E hia taime nō te haere i te tahi vāhi? ʻUa ʻite tātou e nā hea e faʻaʻite i te tahi mau vāhi. ʻUa ʻite atoʻa tātou ē, e nā hea e faʻaʻite i te mau vāhi mātauhia e te taʻata i Papeʻete, ʻe i te mau mataʻeinaʻa o Pōrīnetia Farāni.